mobile hamia mobile sanma thangtani wo jingjase asai shibon obahaino patimung lujage phekya ambasa bakhaktini noimal amsayo tiprajak breshikli bini kiching bai ambasa hatiwo phaimani derajak mobile samnani bagai pheba derajak mobile sanma thangtani wo mobile to snamjak maleno malia pheba mobile snamnai phalnok phangbai shak lupcha tonani se logi sanjak sibo ob haipatimani yagulo paithago kokthuni biskango khuk khenani nangkha sawi mankha mobile phal nokphang gobindo saha oti project bruno romphrenani eba rang puisa ruwi lupcha tomung tonani bagi logi sanai tongkha paithago mobile bo malia tei ob haike sak lupcha tonani logi sanjangmani bai soimaya angai ti project kokthuni biskango khuk khenka phadi haike bini khuktuno joto patima thongbo porai khnanya leyana ya no mobile ro ka snamna hne sawo enke ro mani aro mobile snamlina thangmase enke bo sawo ko tanai ang mobile naina thangmase wancha sawana ang ko rangde hazari naino no an loge thangna da he sungwana enke ya ke sawana mobile snamai paijak phaina phadina amon naina thangmase bo heke sawana borok tinjana nungki mona ke thanga daw dugano thangjagia sei sini nongbono siniya nong somni thanake complain dikha somno thanake nong complain dikha yar no ang sai diga bo ana heke sakangkai ana nini yar sobo abo acha complain diman pore bo angke ang samane pore bo ana saka nogo thangdi hine ang te nogo phaika nogo phaimani pore ka ana saka bo teisa phaika di mare ang bejalongmi tong nang jaba mari na hine phaika ang phayo bo angko saka bo sungkangka ang sai diga ta ba na heke heke sawo angko nono telangai angko rangde hazari na ne je ni khoras nang mane amon jotori na hin sawta ba na sobosa awancha je mobile dugan nikani nin mungto mo ani mong monar mala para para normal mel